Sakian lamo, sakian saketek den dapek pitih mah. Harus kareh den urang kadai ko mah. Antak rio, awak tak? Sakik tak? Ah, awak tak? Kantiang paja mah, indak dapek, adolah kanai antak. Palak kan dia. Woi, urang di ma? Ado ni urang bagak siko, Mak. Jadi bagak. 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 Mati ang. Jan buek-buek kamari lai. Kantiang paja mah, mambayia sajo mah. Wih, itu mantap. Patih lo ini. Eh, ya, ya, ya. Teko dapek pitih. Alah kanai antak. Alah kanai tangan. Tangan lah cabiak dek paja ni. Aduh, paja salah. Ai, memang. Hei, hei, hei! Aia lu bayia, hei! Hei! Ha? Ai? Lah bali lai? Ai? Ai, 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 main ko. Tak tantu ni barang bagak ko. Preman ang kecek ang. Indak, indak, dah. Ang bayia ang ko. Iyo, iyo, dah. Iyo, iyo, dah. Awak lah, yo. Ang tunggu main tangganyo, yo. Kok malari paja tu, tu? Nyo minum ndak mau bayia tu. Oh, jadi pareman yo. Yo, ayo, yo. Ah, duduak ulang lu. Udah, guna apa dah? Pun kanti udah mah dah. Udah ni nampak je langsung mah. Raso den kenal jo paja udah lapak tadi tu mah dah. Ni nak paja den bai patang ko yo. Raso den iyo mah, paja nan den bai patang tu mah mintak parkir tadi tu mah dah.